Ih hnoi guei mauz hnyangx, hnyangx-jomc loh, 12 hlaax. Ih hnoi naaiv saeng-10, yie ong nyuonh gorngv deix gouv bun mienh muoz muangx naaiv. Japc zauv yaac gox aqv, 60 lengh mingh lorz 70 aqv. Haaix hnoi mbienv mbong yaac hiuv loh. Guaih gorngv deix liouh bun hoz fun hoz faqv gorx-youz muangx. Yie gorngv naaiv wuov nyei mv dauh mienh naaiv ninh liemh zeih zungv jangx mv cuotv nyei ni. Yie se gorngv wuov dauh wuov nyei ong-zangx nyei gouv. Ong-zangx naaic ninh cuotv seix daaih wuov dorh haaix nyungc mingh haengc ninh yaac maiv nyiemv, dorh haaix nyungc haengc maiv nyiemv. Za'gengh wuov dorh zangx mingh haengc ninh cingx nyiemv daaih, nyiemv mbui daaih liuz naaic, dorh hlo daaih 18 hnyangx ninh dorng jaa, dorng nyei jaa liuz 30 fai 40 lorqc, daaih 40 lengh aqv lorqc. Ninh wuov biauv-ndiev maaih diuh nyei wuov muoqc-faai ndiangx yie naaic, norqc domh jaangv daaih foux lauz naaic, mbenc hnyangx-hnyangx mbenc daaih foux lauz naaic, daaih njiec ndau mingh zorqv wuov nyei jai lo haaix mingh nyanc. Za'gengh ninh guaaic maaih caax nquaah nqaai mingh. Ninh daaih zorqv jai fai naaic mingh nzopc jienv naaic nyanc. Ong-zangx naaic ziouc mangc gau qiex jiez aqv. Yaac mv zeiz gorngv hnangv ih zanc maaih wuov nyei wuov janx-congx orqc. Hnangv mbuo Janx-Laauv deic-bung naaic maaih wuov ga'langh M16, ga'langh buonv naaic taux nyei. Ninh buonv mienh congx nuiv dorh daaih wuov buic baaic nyei ka'bui buonv wuov hnangv. Cuotv ndau su'bungh dueiv mi'aqv, ziux jienv domh jaangv wuov, congx mbeux wuov, zaaix bung nanv jiex ndaamv-congx, mbiaauc bung nanv ndiev panh tiuv wuov, mbeux wuov zaqc daanc ninh mbu'ndongx nyei ndutv mi'aqv loh. Zorc gau ninh mbu'ndongx nongx mi'aqv, nongx daaih liuz naaic, wuov jiem-dungh nyutc nyouz daaih cui aqv. Mbuox ninh auv, ninh taux ziangh hoc aqv, ninh daic aqv. Ninh auv gorngv, Haaix nor daic laeh? Mbu'ndongx zorc nongx nzengc, mv maaih baengc, mv maaih paex, mv maaih hnyouv aqv, nongx nzengc aqv. Ninh gorngv, Jiem-dungh nyutc nyouz daaih loh, daaih nzoih nzengc aqv, lorh maaz zorng nzoih nzengc, siqv nzengc wuov ndau gaengh ndaangc zuov jienv ninh. Ninh auv gorngv, Haaix nor maaih laeh? Yie mangc mv buatc. Ninh gorngv, Meih mv buatc lorqc, yie buatc nyei. Ninh taux ninh mingh aqv. Hnangv naaic meih mingh, taux meih tov diuh siqv jaauv zoux liouh mangc. Naaic siqv jaauv naaic se loz-hnoi wuov siqv jaauv congx mbuo wuov siang-mbuangz siang-laangh longc nyei siqv jaauv wuov. Ninh nqox maiv bun. Ninh mv baac oix liouh ninh dorh mingh nongc, dorh mingh nzaaux hmien lo haaix. Liuz naaic, meih mv bun siqv jaauv mv baac taux meih tov meih baengx mbiaapc daaih buonc laangh. Ninh nqox maiv bun. Ninh mv baac zuqc nongc buonc laangh. Liuz naaic, gorngv gau naaic, ninh auv gorngv ninh, ninh daaih maiv jomc ninh jauv, ninh mbuox ninh auv, Maiv dungx gorngv aqv. Dengv ih zanc, ziangh hoc taux ih zanc aqv naaic, ziouc hluon kuaix siqv jaauv yietv gomv hmien naaic, zorqv mbiaapc caux jienv gomv ziouc ndatc daic mi'aqv. Mv kang nyei gouv naaiv se dorng mbuoqc naaiv aengx gorngv bieqc wuov dauh ong nyei gouv, se daaih 60 lengh lorz 70 mienh aqv. Mbuox ninh dorn mbuo, taux ninh pai benv aqv, ninh oix nongc benv. Gorngv ndau zoh ninh maiv nongc. Gorngv ninh dorn mbuo maiv muangx, maiv zoux. Domh mienh se yiem jienv naaic gorngv nyungc waac naaic, ninh mbuo mv oix zoux, ninh oix domh mienh caux ninh mbuo yiem lauh. Ninh diex gorngv, Maiv nongc, maiv duqv. Mbuo mv pai benv zoux biei naaic, se maaih lungh maaih ndau. Gorngv mbuo zoux biei lorqc naaic, hoz hnoi mv maaih lungh mv maaih ndau bun mbuo. Gorngv ninh dorn mbuo yaac maiv muangx. Da'gorn gengh hemx aqv, heuc gaanv zoux, heuc lorz benx zaangc daaih mingh zoux aqv, zoux benv bun ninh. Ndau zoh ninh maiv nongc oc, ninh oix nongc benx, benx gapv naaic, mv duqv lorz zaangc mienh maiv ndau. Borngz naaic benv aqv, borngz daaih pai jiex fuoqv jiex nzengc liuz diu zuonx daaih hnangv ndau wuov mbuo diu maaih orn wuov, diu zuonx daaih mborqv bieqc wuov, diu nzoih mborqv bieqc nzengc bun jienv ninh mangc. Ninh bieqc mingh bueix mangc, hnangv naaiv gengh horpc die nyei hnyouv loh, gorx nyei hnyouv aqv. Hnangv naaiv zoux daaih nongx haic aqv. Mbuox ninh dorn mingh cingv sai aqv. Cingv sai daaih tengx ninh zoux aqv. Ninh dorn gorngv, Meih mv gaengh daic haaix nor cingv sai? Heuc dorn oix longc gong-daqv naaic cingv sai daaih fungx ninh. Mv zoux ninh coc naaic, meih mv duqv gong-daqv, maaih lungh maaih ndau. Hemx ninh dorn, ninh dorn mv haih fungc zoux cingv sai. Mbuox ninh dorn, lorz wuov ninh se-gorx yietv wuov dauh, ninh zoux wuov nyei wuov mbu'zongh yietv. Sai-diex lorz ndongc wuov mbu'zongh yietv, dauh se-gorx daaih tengx ninh fungx ninh. mv duqv mingh lorz aqv. Mingh taux lorz, ninh dauh sai-gorx naaic gaax, Nyungc, meih die daic nyei aqv? Mv daic lorqc, longx nyei lorqc. Ninh gorngv ninh mv mingh zoux. Daic liuz mingh hnangv, gorngv mv daic ninh mv mingh. Ninh heuc lungh heuc ndau nyei, gorngv yie mbuo lorz duqv meih tengx zoux sai lorh naaic, yie mbuo mv maaih lungh mv maaih ndau, mv bun lungh ndau yie mbuo heuc mingh. Gorngv gau dauh ninh sai-gorx yietv zorqv mienv daaih buix jienv mingh taux gaengh ndaangc ninh corc se yiem wuov dauh nzauc gorn caauv ninh mbatc, Sai-diex aac, meih se zueiz jienv naaic naaiv, heuc daaih naaiv haaix nor zoux? Sai-diex caux yiem jienv, O, sai-gorx, zingx gong doz-leiz oc. Gaanv bieqc naaiv, bieqc mingh aqv. Daaih dungx daaih maiv jiex sic aqv. Jiex sic zoux, ih hnoi maiv taux mborqv nzoih wuov, ninh zoh ndauc haa laamh mborqv nzoih nzengc, cong-mengh jauv mborqv nzoih nzengc. Liuz naaiv zoqc jouh aqv. Ninh ziouc zorqv ninh wuov ciang-saan dongh junh zuqv nzoih nzengc, zorqv wuov nyei wuov sen dauh nyatv nzoih nqorngv wuov, sen dauh daaix nyatv nzoih nzengc wuov ndau leqc mienv oc, leqc wuov jaa zienh nyieqc leih, zuqc zong faam-cing haengh fei mbuo leqc nzoih jaa zienh nyieqc gueiv daaih. Haaix diuh wuov nyei wuov se nzung setv naaic gorngv wuov, nzoih yongc, nzoih lorz yongh hueiv song njouh hnaangx, yangh zaau daaih ndiev naaiv huv orn saax naaiv hov hetc nor, ninh daaih hnangv naaic leqc jienv mingh. Leqc nzoih jaa zienh nyieqc gueiv daaih, ninh ziouc naaic setv liuz ziouc wuov deix dangh aeqv, tiux bieqc zoh mingh aeqv, ndatc ndatc nyei. Wuov deix maaih deix gorngv naaic dauh ong naaic zoux nor jeiz, zoux haaix nziaaux hnangv naaic. Maaih deix mangc gaax maah, mingh nzien wuov, ih naaic sic jaauv damh naaic mangc, hmien benx morngh mienh yaac oc. Mingh zoux fungx ninh, tengx ninh zoux ninh jauv, zoux sung yaac mv kang nyei jauv nzengc mbuo naaiv. Yie gorngv bieqc wuov diuh kangv. Diuh kangv naaic, dauh ong naaic ninh yaac mv gorngv mbuox lorqc, mienh nyei gouv naaic mv maaih mbuox. Dauh ong ninh auv daic ndaangc aqv, daic mingh liuz, duqv biei biaa hnyangx fai mbu'ziex hnyangx mv baac mv hiuv. Liuz naaic ninh nqa'haav naaic ninh buonc njormh, njormh gau liuz naaic, zinh naaic mv nyie aqv. Gorngv hnangv i gox yiem naaic, nziex gorngv ninh ndorpc maaz daic, ninh auv yaac mv yiem, naaic mv haih ndorpc maaz. Liuz naaic ninh mbuo sin ngaengc aqv, mingh ndaauv zoh daaih, zorqv ninh dapv jienv zoh liuz aeqv, lorz mienh daaih sai jaa tengx wuov zoux sin aqv. Ninh wuonh mbaeqv mingh taux ndaangc lorz buatc ninh auv mi'aqv. Lorz buatc ninh auv liuz naaic, nziaauc yiem wuov, ninh ziouc oix mingh caux ninh auv hnangv wuov yaangh gen nor, mbuo se oix buangh doic nyei. Buangh doic mbaeqv ninh auv gorngv, Meih jatc zuqc nyei camh zueih mun, ga'sie diev mv duqv, ga'sie kouv dingc aqv. Hnangv nor zoux. Ninh naaic gaax ninh auv hnangv nor, Yie mv jangx mangc jatc zuqc meih camh zueih mun. Ninh auv gorngv, Mingh mbuox maengx dauh ong wuov, biauv wuov maengx wuov, ninh biauv wuov maengx wuov, lorz ninh daaih tiex zorc. Jiex mingh mangc, o, naaic wuov zinh ndaangc wuov ninh auv daic wuov, wuov gapv jaan dauh mbungv sai-diex mbuox dauh ong, Dauh ong aeqv, zorqv duqv diuh gimx ndamv duqv yienv wuom taux daaih, zorqv gimx zinh aeqv, coqv naaic yienv wuom, coqv coqv fuqv fuqv, coqv fuqv fuqv buo nzunc liuz, auv gorngv, Longx aqv. Longx aqv naaic. Dauh aeqv, gapv jaan dauh mbungv sai-diex mbuox ninh nzuonx oc, ziangh hoc taux oc. Naaic gaax dauh maaih lauh nyei, mv lauh haaix lorqc. Oix zuqc nzuonx aqv. Mbuox ninh auv gorngv mbuox ninh nzuonx aqv. Ninh gorngv, Aav, yie maaih norm jiex nyeiz caux gorngc diuv yie zorqv daaih bun, daix daaih bun wuov mbuo nzoih i gox nyanc dangh. Mbuox ninh nqox, Ngaih lauh mv duqv. Ngaih lauh naaic jiex ziangh hoc. Aav, yie ngaih lauh lorqc. Yie gaanv jienv mingh, gaanv jienv nzuonx naaic. Ninh nzuonx mingh zorqv ninh naaic gorngc diuv caux norm jai daaih bun ninh daix daaih i gox nyanc. Nyanc liuz ninh oix dorh norm jiex zuih nzuonx bun ninh gu'nguaaz-fun, ninh gu'nguaaz-fun se hnamv nyei. Mv haih nzuonx aqv. Jiex naaiv yaac lorz mv buatc jauv, jiex lorz mv buatc jauv, ninh auv caux jienv ninh, ninh auv yaac gorngv ninh, Laangz zaangc nduqc buov wuov domh nzoih yiem gin mienv naaic mbuox ninh, Gaanv guangc maaih norm jiex zuih, meih lorz mv buatc jauv nzuonx ziangh hoc taux ih zanc naaic. Ninh ziouc maeqc maqc guangc norm jiex zuih mingh liuz aeqv, zinh naaic lorz buatc jauv nzuonx. M'biauv nyei tui cuotv oc. Jaeng jienv cuotv taux ndau domh gaengh ndaangc aeqv, duqv nduqc nyatv hnyungv hlaang. Taux naaic mbatc taatv njiec wuov daaih zinh naaic ba'lorng njiec naaic wuov hlaang dangx, doh nqaaix nzin nzengc. Ninh yaac njiec gorngx ninh sei ndau hoc aqv. O, mbuo nyatv yie nduqc, zietc mun haic, heuc gaanv jaiv gaanv jaiv, maaih deix wuov maiv doic aqv, duqv daamv hlo tiux mingh. Nzien naaic ndie-daamh mangc wuov m'zing, mba'nyapc mba'nyapc, nyapc nyapv nyei gorngv waac heuc gaanv jaiv ninh mun haic. Heuc gaanv jaiv nor zorqv deix hlaang wuov baeng nzuqc gaatv dangx mingh liuz ninh guaax jiez sin naaiv, tiux bieqc gu'nyuoz biauv. Tiux bieqc gu'nyuoz biauv liuz naaic, ninh guaax bun yaac hnamv ninh ong, tiux daaih qam jienv ninh ong, Ong aah! Ong nyei jai-nyeiz, ong nyei diuh gorngc yaac jai-nyeiz, daqc zuqc diuh gorngc yaac king mborqv huv nyei aqv. Jai-nyeiz ndaix gan se bungx dueiv cuotv njiec ndiev maengx, wuov nyei lamh ndiev ndiev maaih jaax yaac ngaatc nyei aqv. Mbuox ninh bun duqv kov duqv kov. Ong caux meih gux nyanc nyei loh. Diuv ong yaac caux meih gux hopv nyei aqv. Jai yaac ong caux meih gux nyanc nyei aqv, mv duqv kov aqv. Naaiv sai jaa ninh gaax, O, naaiv haaix nor zoux? Taux naaiv ndaamv-jauv nyei aqv. Meih yaac wuic yaangh daaih haaix nor zoux? Ninh mbuox nor sai jaa, O, naaiv kang lorh naaic, mbuo taux naaiv liuz cen daaih hngangx jienv naaiv aqv. Liuz dorc mingh wuov douc gunv zoux jienv mingh, jauv-dauh longc mueiz zoux sung, fu'jueiv dorh qaux naaic lorh naaic, dorh buangv hlaax liuz gunv buov qaux aqv. Maaih gorngv wuov nyei wuov, dorh ninh faaux wuov laengh baaih gengx naaic, mv gaengh gengx aqv. Liuz naaic, zuov ninh nzuonx seix wuov nzunc lorh naaic, mangc daaih huaax sei, mangc daaih wuov, dorh ninh wuonh mbaeqv faaux hiaangx baaih wuov laengh baaih weic zaangc mingh gengx. Liuz naaic, da'faam baan lorh naaic, da'ziangx aqv. Naaiv mv baan wuov da'yietv baan oc. Da'nyeic baan wuov huaax ninh sei wuov, weic i baan aqv. Da'faam baan lorh naaic, dorn-jueiv maaih zinh nyaanh naaic zoux daaih sung nzengc aqv nor. Ninh daaih zuov jienv haaix hnoi daic yaac mv hiuv aqv. Ninh wuov ninh wuonh mbaeqv daaih mingh yaac zuqc faaux jouh mingh wuov yangh jou dongc leiz yaac ninh daaih yiem naaic. Zuov jienv hnangv. M'dauh ong nyei gouv naaic gorngv nzengc mbuo naaiv yaac se gorngv daaih bun zuqc benx muangx mv benx, haaix dauh oix muangx se muangx, oix muangx se daaih mbuo naaiv liuz, oix muangx se ban guangc oc. Ih zanc naaiv gouv ndie maaih camv lorqc, maaih deix jangx maiv nangc duqv. Da'liuz mv baac naaiv kang naaiv ndie aengx gorngv bieqc wuov nyei wuov, mbuo Iu-Mienh naaiv qiemx zaeqv jauv. Mbuo yangh ih seix mbuo gaav sin gaav nyaanh longc, da'liuz mbuo mv duqv jauv zaeqv. Mbuo qiemx zaeqv mv diuh gouv naaiv. Loz-hnoi domh nzoih gorngv wuov gorx-youz doic orqc, gaav zaeqv, gaav nyaanh longc, gaav da'liuz maiv, mv gaengh lorz duqv zinh nyaanh jaauv, mbuo youc daic mi'aqv. Wuov bung youc daic mi'aqv, daaih mv noic duqv sung aqv. Liuz naaic, domh nzoih ndaauh saeng liuz naaic, ndaauh saeng daaih win hnoi naaic, naaic benx mbuo nyei fu'jueiv nyei oc, daaih lorz zaeqv aqv. M'dauh dorn wuov daaih torqv duqv buo nzunc saeng, torqv nzunc saeng, duqv 7 hnyangx 8 hnyangx daic mi'aqv. Aengx torqv nzunc 7 hnyangx yaac daic mi'aqv. Aengx torqv nzunc, buo nzunc saeng aqv, daaih dorn nzengc, buo dauh daaih dorn nzengc. Liuz benx baengc, benx baengc daaih wuov ninh ziouc daav jiu waanh aqv, daav loz-baan jiu waanh daaih bun ninh dangh jienv. Dangh jienv yaac maiv haih nongx. Daaih naaiv ngaaic ngaaic wuov, dongh wuov maaih baengc wuov haih caux ninh maa mingh gaeqv norm ziu, kaeqv zaangh mingh haaix ndau haih mingh nyei. Benx baengc daaih haih mingh aqv. Se gorngv wuov yiem yangh fin-saeng wuov, dapc wuov nyei wuov ninh mbuo funx maengc fin-saeng taux laangz, heuc naaiv yiem wuov funx maengc fin-saeng tengx mangc gaax ninh nyei dorn naaic, dorh yungz, dorh yungz duqv buo dauh dorn, haaix dauh yaac dorn gauv dorn jiex loz yaac daic mi'aqv. Mv daaih dorn la'saan aqv, daav jiu waanh bun dangh jienv, yaac maiv haih nongx. Hnangv haaix nor? O, funx maengc fin-saeng aeqv, nyuotv nyuotv mbu'ndoqv funx daaih meih, meih zinh seix qiemx ninh nyei zaeqv, ninh daaih lorz duqv buo nzunc nzunc aqv. Meih oix hiuv lorh naaic, meih zorqv diuh nyaanh, zorqv zung nzuqc ndaauv, zorqv norm haaix louh, zaangh jienv wuom liuz, nyiex jienv ninh mingh, naaiv jienv ninh mingh. Naaiv meih caux meih maa daaih gaeqv zaangh, meih taux mv deix dorngx nyei fai? Gaeqv dungx miev, nakv lo haaix taux fai mv taux. Naaic haaix kang ninh doi gorngv, Naaiv caux maa daaih pai norm ziu taux nyei. Mv kang yaac gorngv gaeqv nakv hlaax taux nyei, mv kang ga'naaiv gaeqv zaangh mv baac taux nyei. Mingh gau wuov naaic kang wuov, naaic ninh dorn gorngv, Mv taux jiex mv deix dorngx naaic, ih caux maa daaih mv taux naaiv. Liuz ziouc wuov nyei funx maengc fin-saeng naaic mbuox ninh, Zorqv naaic diuh nyaanh caux deix ga'naaiv naaic an jienv wuov buov yietv douz bun ninh. Meih lorz jauv mingh bingx wuov haav go deix mangc. Ninh ziouc ei jienv dauh wuov funx maengc fin-saeng aqv, zorqv buov yietv douz wuov, mbuox ninh, Meih naaiv nzaaux douz, juangv yietv zeih douz oc, nzaaux douz. Yie mingh gaeqv zaangh. Gaeqv ziangx zaangh daaih liuz, yie taux daaih nyiex, zorqv zaangh nyiex jienv, zorqv meih jaa jienv, jangx-ngunx nyiex jienv nzuonx aqv. Congx ngaanv ziqc ndoqv mingh go nyei, nqaengc nyei, mv baac mangc duqv buatc nyei. Yie naaic mangc, ninh dorn huaav ziouc, Daiv aac, heuc sing. Ninh mv dau. Heuc, Daiv aac, ninh yaac maiv dau. Buo nzunc nzunc, Daiv aac, maiv dau. Dauh ziouc guaax jiez sin baeng nzuqc ndaauv daaih mbuo san-san nyei mbietv, janx-daic qiemx zaeqv ndouh gauv, qiemx jienv nyei zinh nyaanh caux se mv oix jaauv yie. Cuotv daaih, yie bun ninh jangx zinh wuov ndau mingh, ninh zinh bitv nor jiu waanh aqv. Yie zungv daaih lorz duqv ziex nzunc nor, se mv oix jaauv yie, caux se njiec jaa njiec gorv kaux jienv yie, zorqv norm jiu waanh cutv ndutv baeng zaqc lorngx jienv wuov, baeng nzuqc mbietv naaiv mbietv wuov nyei, heuc dauh cuotv daaih ninh njaaux dauh. Ninh daaih gamh nziex gauh orv daic loh. Zoux dangh liuz za'naaic haiz ninh dorn sekv mi'aqv. Liuz ziouc aengx wingx yangh deic-bung mingh mangc, taux mangc, m'diuh nyaanh yaac zorqv mingh mi'aqv, m'zung nzuqc yaac dorh jienv mingh mi'aqv, wuov norm haaix louh dorn zaangh wuom dorh jienv mingh mi'aqv. Nzuonx daaih mbuox ninh auv, Maiv dungx jangx oc, maiv dungx nzauh oc. Naaic wuov mbuo zinh seix mbuo qiemx ninh zaeqv, ih seix ninh daaih lorz zaeqv, lorz duqv buo nzunc mv nzunc aqv. Heuc auv mv dungx nzauh. Daaih, ninh mbuo cingx daaih mv nzauh ninh dorn-jueiv, ninh daaih kang naaic. Aengx jiex daaih maaih kang wuov nyei wuov, aengx liemh zeih zungv jangx mv nangc cuotv niaa. Mbuo mienh naaiv, wuov dauh heuc dangh hnyouv ga'naaiv lorqc. Hnangv naaic se mv kang mbuoqc naaiv dangh yie mangc daaih aengx gorngv yietc kang mingh oc. Jiex daaih yie mv kang yie gorngv wuov, zoux dorngc sic nyei gouv. Dauh ong naaic daaih mbuo Iu-Mienh lorqc. Mingh ndeic zoux ndeic-liuh jorng, uix jai uix dungz yiem wuov ndeic-liuh jorng. Liuz naaic, naaic hnoi yaac duqv i diuh naang-dorn, mangc gorngv daaih lomh zuqc nduqc nyeiz lorqc. Daaih nzenc jienv nyei jiex-dorn, jiex-dorn se longc wuov buoz-juonh fai mv nangc lomh. Deix naang-dorn naaiv nzenc jienv jiex-nyeiz guaav guaauv nyei mangc, buatc norm jiex-nyeiz hnangv mbortc, nyorqv bung nyorqv bung. Ninh aqv, naaic hnyouv ga'naaiv gorngv ndongc jangv yaac daaih hnangv naaic, ziouc hluo ndiangx daaih tiux jienv mangc, o, i diuh naang-dorn. Mingh nzenc jienv naaic, yietc norm jai yietc diuh naang nzenc jienv naaic, ninh ziouc baeng biaav luonh deix i diuh naang mborqv zuangx mi'aqv oc. Mborqv daic deix naang mingh liuz naaic, dingc hnoi dauh ong ziouc daaih aqv. Taux daaih naaic ninh, Yie mbuo maaih i dauh guaax bun daaih saau njiec ndau, gorx meih buatc fai mv buatc? Buatc yie guaax bun mv buatc. Mbuox dauh, Mv buatc niaa, mv buatc maaih fu'jueiv taux naaiv. Nduov daaih njiec mv deix dorngx niaa, a'hnoi nor daaih nziaauc naaiv. Ei, ninh ziouc hnamv aqv. Dongh a'hnoi yie mborqv deix i diuh naang-dorn wuov saah? Dauh ong ziouc dau, Mv zeiz nor maah, dongh naaic aqv. Ninh loh zoux dorngc sic ga'sie njiec gueic baaix dauh ong. Ninh mv hiuv duqv ninh zoux dorngc sic aqv. Naaic gaax dauh Ziouv Hungh ong, mienh maengc oix longc mbu'ziex ninh se daaih oix zuqc lorz nyaanh bun. Ninh mv hiuv duqv ninh zoux dorngc aqv, ninh laengz dorngc aqv, ninh gengh tov zuiz. Mbuox dauh mv dungx longc zuiz bun ninh. Dauh Ziouv Hungh ong aqv, mbuox ninh, Mv longc zuiz lorqc. Meih tiex wuov nyei wuov caengx deic-bung hnangv. Maaih mienh daaih nzaeng nyei deic-bung, meih tengx yie caengx daaih deic-bung liuz duqv aqv. Yie mv baac mv longc sic bun meih, mv longc zuiz. Yie mv maaih haaix nyungc congx yaac mv maaih, haaix nyungc mv maaih, yie hnoi tengx meih caengx duqv deic-bung. Ninh i dauh ong naaic yie ndau gaengh ka'lau hnangv, liuh yaac maiv bieqc. Dauh Ziouv Hungh ong ziouc, Hnangv maaih ndau gu'nyuoz biauv ni, maaih baengx juang-zinx, maaih buo nzitv gorng ni, longc naaic duqv aqv. Ninh gorngv, O, gorngv nongc naaic duqv naaic ninh se maaih nyei lorqc. Juang-zinx ninh maaih nyei, maaih baengc hnaav, maaih buo nzitv forng. Njang hnoi haaix zanc gorngv mborqv jaax tengx naaic, njang hnoi yie daaih lorz meih maah, dorh jienv meih mingh caux yie mingh nzaeng wuov caengx dangh deic-bung, ninh mbuo daaih nzaeng yie mv noic duqv, oix zuqc heuc meih tengx hnangv. Deix ndorm aeqv, nyanc baac lungh ndorm wuov dauh taux daaih ninh wuov, zorqv ninh hnangv daaih seix mbaeqc aqv, zorqv ninh ziu zuangx jienv wuov maengx wuov, siec ninh hnangv buonv, buonv buatc ziangx nyei, zuqc nyei, zuqc mbaeqc nyei liuz, aengx zorqv ninh buo nzitv forng dapv jienv ninh forng-ndongh. Ninh forng-ndongh naaic mv zeiz gorngv haaix nyungc ndongh, naaic wuov hnaah-ndie dapv jienv naaic. Buonv orv, buonv jong, buonv njaih, haaix nyungc buonv duqv nyanc longc hnangv, hnangv mv longc congx. Ninh dapv jienv, hopv jienv ninh baengc hnaav caux jienv dauh Hungh Ong mingh aqv. Mingh, Hungh Ong mbuox ninh, wuov ndau faix wuov deix lomh seix jaang lo haaix za'ndoqc nyeiz, lomh seix zungx wuov deix meih mv dungx caaiv oc. Dongh wuov lomh camh zuih faaux mingh, lomh ndau tongv lo haaix wuov buonv gunv caaiv mv benx haaix nyungc. Ninh ziouc, Dui lorqc, meih mingh ndaangc, yie gan meih, meih caaiv haaix yie caaiv haaix nor. Dauh Hungh Ong wuov nangh dorn naaic simv jienv maiv caaiv. Hlo deix ninh caaiv jienv mingh, wuov dauh caaiv haaix ninh caaiv haaix. Mingh jiex yietc norm horngz yietc, daaih hnangv naaic mingh, mingh gau jiex diuh ndoqc dorn. Naaic gaux daaih taux mv gaengh, mingh gau taux huaav domh ndoqv diuh, wuov taux loh naaic. Naaic deix wuov bung nyei wuov zaqc baeng wuov ga'sie buangv nzengc wuov ngaanc. Mv bung nyei daaih buangv nzengc wuov ngaanc, mv bung zuov nzoih nzengc. Mbuox dauh, Aav dangh yie mbuox meih buonv, meih daaih buonv siex ziangx hnaav zuov jienv. Siex ziangx hnaav zorqv ninh wuov forng naetv jienv, bouh jiex zuov jienv. Wuov bung wuov dauh wuov gengh se lomh youh tangc hungh siqv nyei, cau jiex nqorngv daaih. Dauh Hungh Ong mbuox ninh, O, buonv aqv. Ninh ziouc saaux nzitv cunx jienv dauh jangx-ndiev wuov, guinh nqaang wuov daaih mingh wuov gengh se cin baeng maanc maaz qun, qun nyei mingh nzengc nyei loh. Mbuox dauh Hungh Ong mbuox ninh, Baengh orn aqv loh, mv nzunc aqv, mbuo nzuonx aqv. Wuov dauh Hungh Ong naaic gaax ninh, Meih tengx yie caengx gau deic-bung oix longc nyaanh mbu'ziex, yie bun meih. Yie maiv longc loh, yie zungv zoux dorngc sic, zungv daix meih nyei i dauh guaax fun aqv. Gorngv zinh nyaanh yie maiv longc aqv. Yie duqv tengx meih. Wuov dauh gorngv, Dauh zuqc longc nyei, zuqc longc deix. Wuov nyei guaax fun mienh maengc yaac mv funx benx zaeqv bun meih. Meih tengx yie caengx nyei norm ziouc dingh naaiv yie daaih ganh lengc jeiv cuotv fin bun meih hnangv. Wuov meih mv hiuv duqv mborqv daic nyei guaax fun meih yaac mv longc zuiz, mv longc sic, mienh maengc nyaanh yaac maiv longc. Naaiv meih tengx yie caengx deic-bung naaiv meih zuqc longc. Yie maiv longc. Dauh Hungh Ong wuov daaih benx mbuo mienh lorqc. Zorqv duqv wuov nyei wuov hlauv-ndongh, hlauv-mbiaangc ndongh biuh nqoi ndopv, hnangv ndau mbuo hlauv nqanx wuov hlauv wuov mbuo i bung maaih nyatv zuei daaih wuov, bung mbuo dapv wuom wuov, zorqv duqv camv nyei lorqc bun ninh. Aengx zorqv duqv diuh ndaangh bun ninh. Mv diuh ndaangh bun meih nzuonx mingh zieqv paaix daaih zieqv jui oc. Meih deic-bung ndaangh yaac maiv nangc jiem. Yiem mv diuh ndaangh naaiv jiem nyei bun meih nzuonx mingh zieqv jui. Ninh gorngv ninh maiv longc. Wuov dauh gorngv zuqc longc. Ndongh ninh maiv longc. Ninh gorngv, Mbuo nyei naaic wuov, yietc hnyangx mv dorng mbaaix nzengc aqv, zaangh wuom mv benx. Nyei naaiv naaic, i buo hnyangx mv baac maiv mbaaix maiv fungc. 18 hnyangx mv baac mv mbaaix, zaangh duqv wuom. Dauh ong nyei fungx jienv ninh nzuonx, bun ninh, ninh zuqc lipv zipv daaih buix jienv nzuonx. Zorqv naaic diuh ndaangh tor jienv nzuonx daaih, daaih ninh ziouc buatc dauh ong mv mangc, ninh ziouc bungx guangc ndaangh. Dauh ong ziouc zorqv daaih, Meih guangc daaih haaix nyungc? Naaiv yie baac bun meih aqv. Zorqv daaih bun ninh. O, ih hnoi meih zoqc yietc nqanx nyei oc, zoqc yietc zamh mi'aqv. Deix wuom ndongh naaic ziouc zoi guangc. Dauh ong zorqv daaih bun ninh, Ih hnoi aengx zoqc norm mi'aqv. Naaiv yie baac bun meih hnangv, en zingh bun meih hnangv, meih mv guangc daaih haaix nyungc, naaiv bun meih longc. Naaiv naaic guangc jienv nzuonx. Nzuonx gau, taux naaic gapv-jaaix aqv. Wuov dauh mbuox ninh, Yie bungx meih taux naaiv hnoi, Wuov douc meih ganh mingh aqv. Yie bungx meih taux naaiv, yie nzuonx nyei biauv aqv. Meih zuqc dorh nongx buov ndongh buov ndaang oc. Nzuonx mingh zieqv jui zieqv haaix nyungc naaiv meih guangc gau yaac mv gaux aqv. Mv gaux zieqv jui aqv. Se paaix daaih nyatv buangc baav nzuqv wuov ndau hnangv. Wuom-ndongh naaiv yaac mv gaux meih zaangh wuom lorqc daaih, dorh mingh zoux liouh mangc hnangv. Dorh nongx orv mv dungx guangc. M'dauh ong hnangv mbuox liuz ninh, bun nqoi doic mingh aqv. Jiex taux maengx nzengc, ninh yaac gorngv hnangv nor, hlauv-ndongh mbuo, zaangh wuom ndongh, hlauv-mbiaangc ndongh mbuo yaac maaih, ndaangh mbuo yaac maaih. Mbuo mingh gaeqv, ndau lomc gaeqv wuov ndaangh yangh daaih mv baac jiem haic nyei niaa. Zorqv daaih mangc gaax ninh naaiv hnyouv ga'naaiv ndaangh ndongc naaiv, ninh gorngv ndongc naaic nongx hlauv-ndongh ndongc naaic jiem. Zorqv daaih mangc tov, ndaangh naaic benx jiem, benx jiem-limc jiem-diuh aqv. Guangc gau aeqv, duqv i buo zaamh hnaqv. Wuov deix juotc ninh guangc yietc nzunc zoqc yietc nqanx, guangc yietc nzunc zoqc yietc nqanx. Naaic wuov nyei hlauv-ndongh naaic ninh guangc yietc nzunc zoqc yietc norm. Ih hnoi mv duqv mbu'ziex norm nyouz hlauv-ndongh naaic maiv zeiz hlauv-ndongh aqv. Wuov nyei wuov nyaanh diuh wuov dauh zorqv hlaang nyatv nyatv jienv bun ninh buix jienv nzuonx hnangv. Ninh guangc yietc nzunc aeqv, zoqc yietc norm mi'aqv. Ninh cingx daaih duqv deix jiem deix nyaanh aeqv, dorh jienv nzuonx. Nzuonx daaih duqv deix longc ninh mv baac wuov mienh jomc mienh lorqc, duqv dauh jiu hungh ceix ninh. Naaiv kang nyei jauv se nzengc mbuo naaiv oc. Yaac gorngv bieqc wuov kang, wuov kang naaic, ninh mingh zoux ndeic hnyapv mbiauh miev. Naaic muonz bueix njormh gau naaic, ndaamv muonz jiex fai ziouc maiv buatc aqv. M'dauh ong caux mbuox ninh, Njoux maengc, ih hnoi mienh daaih caangv ninh nyei auv aqv. Heuc ninh tengx. Ninh gorngv ninh maiv hnyungv nyei. M'dauh ong gorngv, Hei, meih nyei lungh guon nor naaiv, njang ndorm yie mbuo naaiv lungh njang dingc naaiv, yie mbuo cuotv aqv, duih mbiungc, duih deix mbiungc wuov, samh-samh wuov, yie mbuo cuotv aqv. Yie haih zieqv duqv meih? Wuov dauh mbuox ninh, Yie buatc bin wuov oc. Yie dongh bin wuov dauh. Maaih daaih nzaeng nyei auv wuov dauh naaic, dongh wuov sin siqv nyei gauh hlo yie. Heuc buatc hnangv naaic aqv. Buatc siqv dauh buonv dauh, dingc ndorm naaic zorqv ninh da'muonh kotv nzunx tong nzengc, zorqv yuoqc bienh fiu doz nzoih nzengc, ziouc duih deix mbiungc samh-samh nyei wuov. Ziouc haiz jiex ndoqc nyuonh naaiv wuom naaic doz, doz nyei njunh njunh cuotv loh, cuotv taux naaic wuov, dongh wuov bin dauh wuov cau nqorngv daaih cuotv buatc ninh wuom-mueic piaaix-piaaix nyei. Ziouc meih njiec ga'ndiev mi'aqv. Caengx wuov sin siqv dauh jutv jutv baac gu'nguaaic cang cau nqorngv daaih, maaih ndorqc baav zungv ziangh zamh hlang ninh, ziux dauh jangx ndiev yietc congx liuz aqv. Ziouc naaic buatc yopv njiec wuov, yaac mv zoux aqv, wuom mv mbui aqv. Ziouc deix nyei wuov loz-dauh wuov torngx jienv mingh aqv. Torngx jienv mingh, cuotv ndiev yaac liuz naaiv naaic muonz hmuangx, naaic hnoi hmuangx liuz, dingc hnoi m'dauh ong daaih aqv, daaih taux, caux ninh nziaauc, Kaaix bangc gorx meih tengx yie. Mv zeiz naaiv yie yaac mv nor duqv maengc cuotv, yie yaac zuqc bun nyei auv ninh longc aqv. Kaaix bangc gorx meih tengx yie njoux cuotv nyei maengc, yie yaac mv zuqc bun auv ninh longc. Yie yaac maiv hnyouv dapc ziec gorx meih. Yie bun gorx meih, bun deix sung meih gorx meih zuangx. Gorx, ninh gorngv, Yie maaih nyei sung naaic. Wuov dauh ziouc mbuox ninh, Meih nyei sung naaic benx wuov sung mbuov, maiv nangc henv, zoux ndie mv nangc maaih qaqv. Yie naaiv nyungc sung siqv, zorc baengc zoux haaix nyungc ndie naaiv henv haic, yie naaiv nyungc sung naaiv. Bun deix gorx meih zuangx cuotv buonv, liouh jienv douc jienv cuotv buonv mingh wuov douc meih maaih zei maaih naanc maaih haaix nyungc aeqv, mangc nongc yie bun meih mv deix sung aeqv, njoux maengc. Zorqv duqv biei biaa kuaix sung lungh buoz zaangv fai lorqc. Lorngx jienv wuov njongc gorn mbuox ninh, Se deix weih gorx meih zorqv siou jiex oc, siou jienv liouh zuangx, lorz dorngx zuangx nongx nyei oc, mv dungx diuv dingx laaih. Zuangx jienv hoz hnoi maaih baengc maaih haaix nyungc dongh mv deix sung naaiv, njoux baengc haaix nyungc baengc yaac zorc duqv nongx nzengc. Dauh ong mingh aqv. Mingh liuz ninh ziouc, Jangx zuqc ninh gorngv naaic ninh nyei sung naaic gengh haaix nyungc baengc yaac zorc duqv nongx nzengc. Mangc gaax haaix nyungc sung laaix, mbuo ninh gorngv naaic mbuo mv maaih jiex nyungc sung niaa. Mbuo naaiv sung-siqv yaac maaih, sung-mbuoqv yaac maaih. Ninh gorngv ninh sung-siqv yaac gauh henv. Zorqv daaih mangc tov, jiem mbuo loz, jiem-kuaaiv wuov daaih lomh zaangv hlo, ziex kuaaiv nyei, mbuo duqv maaih ziex lo zungv hiuv wuov daaih a'hneiv gau. Ninh aengx jomc nyei orqc. Wuov naaic Tin-Hungh ceix ninh zinh naaic maaih butv zoih butv zieqv nyei, zinh naaic njien-youh yiem kuh nyanc nyei. Mv deix gouv yie gorngv nzengc mbuo naaiv mienh muoz. Haaix dauh oix muangx se muangx orqc, mv oix muangx se waan guangc oc. Nzengc mbuo naaiv oc. Jiex daaih mv kang yie oc gorngv wuov benx, mv kang naaiv benx Janx-Kaeqv oc. Loz-hnoi Janx-Kaeqv deic-bung naaic duqv haaix ndau, mbuo yaac maiv hiuv oc. Janx-Kaeqv deic-bung mbuo yaac mv taux jiex. Loz-hnoi ong-taaix seix, ong-taaix ngaeqv mbuo yiem naaic hnangv. Liuz ninh mbuo gorngv norm dorngx, norm dorngx naaic wuov ndau-baengh naaic zoux lingh zoux deic. Mbuo zoux biauv naaic mingh wetv wuov jiex jiex zorng, wetv daaih yietc kang yietc kang, hnangv ndau wuov dorh, dorh wuov maiv ko mingh wetv daaih wuov. Zoux naaic zoux biauv naaic wetv longx bieqc wuov jiex kotv mingh zorqv hlieqv caengx nzoih nzengc daaih zoux biauv yiem naaic. Liuz taux naaic hnoi wuov, heuc duih mbiungc daaih liuz ninh cuotv gaengh ndaangc. Cuotv taux gaengh ndaangc wuov gu'nguaaic wuov, kamx-buqv wuov gu'nguaaic wuov nyei wuov gaengh ndaangc gu'nguaaic naaic, nie fong ndortv njiec wuov zorqv ninh ndapv daic mingh loh. Zorqv ninh ndapv daic mingh liuz, ninh dorn-jueiv auv-jueiv wuov dorh ninh biopv mi'aqv. Liuz ninh nzuonx daaih buatc ninh dorn, mbuox ninh dorn, Gengh se yie cuotv taux gaengh ndaangc, nie yaac mbaang daaih ndapv yie, gengh se kouv gau, ta'maanh tinx gau, tinx cuotv maengc daaih, mv zeiz naaic yie daic yaac loh. Ninh dorn yaac mv kuv loh, sekv nzieqc nyei, gengh haiz hnyouv mun haic niaa. Buatc ninh auv zueiz maengx, aengx jiex mingh mbuox ninh auv, Gengh se cingx aeqv, nie mbaang daaih ndapv jienv yie yaac maiv dauh tengx yie. Gengh se zeix nzunc haih daic nyei, ta'maanh tinx gau, tinx cuotv daaih. Gorngv mbuox ninh auv, ninh auv yaac mv kuv loh, maiv dau ninh, sekv nzieqc nyei. Ninh i dorn-maac maiv dau yietc joux ninh, gengh haiz hnyouv mun haic niaa. Yie gan zorng faaux qiex maengx mingh mangc wuov ninh mbuo fioux biangh, zuangx biangh zuangx biouv nyei dorngx mingh mangc jaiv nzauh. Gan jienv naaic zorng faaux, faaux taux qiex maengx, ninh wuov biangh nyei dorngx, mangc ov, maaih diuh jauv, maaih norm kotv. Coqv huaav mingh buatc ungv njang nyei. Haiz nzauh cun ninh ga'naaiv jiex mingh mangc gaax, wuov haav bung naaic ninh maaih haaix nyungc kuh mangc nyei mborqc, ninh ziouc nzun ga'naaiv jiex mingh. Taux wuov bung, ih hnoi ninh ndaauh saeng, ndaauh saeng ndortv ndau daaih laaix, mangc ninh ba'seix jaang yietc nduov faix, lomh mbu'ndoqc nyeiz hnangv. Ninh maaih buatc kungx sieqv dorn hnangv. Maaih deix ziouc zorqv wuov nyei wuov hlaang nyatv jienv ninh nyei neux aqv, lorz njiuv japv. Mv baac njiuv yie haiz orqc. Ninh buatc ninh ziouc mbuox deix, hnangv kuaix jienv ndau njongc wuov deix. Ninh ziouc, Ov, naaic mv zeiz gorngv mienh naaic zingh guaix. Haih gorngv waac ndortv ndau daaih haih gorngv waac naaic zingh guaix hnangv. Mborqv daic aqv. Ninh maa yaac nyiemv. Yie yietc seix mienh daaih kuv jaang yungz naaiv nduqc dauh dorn naaiv, gorngv mborqv daic mv bun mborqv ov. Zingh guaix yaac uix, haaix nyungc yaac yungz. Ninh ziouc gamh nziex mv gorngv waac aqv. Wuov deix gorngv mborqv ninh nor, yiem naaic yiem gau duqv 3 hnyangx aqv. 1 hnyangx lengh ninh haih gorngv waac, 3 hnyangx ninh gorngv waac camv aqv. Ninh ziouc gorngv taux ninh, ninh biauv ih haaix ninh mv hiuv. Wuov nie mbaang ndapv ninh daic mingh. Ninh mbuox ninh auv, mbuox ninh dorn mbuo, ninh gengh se ta'maanh mbengx cuotv daaih mv zeiz ninh daic mi'aqv. Ninh dorn yaac mv dau ninh, ninh auv mv dau ninh, haiz hnyouv mun haic. Gan naaic zorng faaux qiex maengx ninh mbuo zuangx biangh, fioux biangh nyei dorngx, mangc jaiv nzauh. Faaux aeqv, buatc norm kotv ninh jiex naaic, ninh ndaauh saeng daaih. Ih zanc duqv ninh mbuo yiem haaix mv bei, ninh dorn, ninh auv mbuo, ninh mbuo naaic gaax ninh hnyouv nyei, auv heuc hnyungx, Maaih dorn haic nyungc ninh gorngv nyei mbuox lorqc, ih zanc yie mv jangx. Ninh gorngv naaic nduqc yie ndiev maengx, naaic mienh zingh mingh cing daaih ninh auv ninh dorn mbuo haiz mi'aqv, hiuv mi'aqv. Ih hnoi mbuo zoux lingh zoux deic naaic, lingh deic naaic maaih ziangx gapv-jaaix, gapv-nqenx, maaih nzoih ndau-sou. Ih hnoi wuov yiem nitv nyei, yiem nitv ninh mbuo nyei mienh naaic, ziouc oix nzaeng ndau aqv. Oix nzaeng ninh nyei ndau aqv. Ninh mbuo nyei ga'haaix jiex lorz mv buatc ndau-sou, mbuo duqv ninh diex guangc haaix yaac maiv hiuv. Da'ganh ninh njiec gorngv, Leiz haiz mienh gorngv wuov qiex maengx maaih buonc mienh yungz wuov dauh gu'nguaaz daaih gorngv daaih haiz hnangv nyei niaa. Mingh naaic gaax, nzunc baav meih die torqv saeng daaih, ninh mv baac jangx duqv saah, mingh naaic gaax saah. Ninh mbuo i dauh ziouc faaux aqv. Faaux mingh aqv, ninh aeqv cuotv buatc, ninh njiec taux, O, njiec daaih orqc, bieqc biauv, bieqc biauv. Dauh njiec ziouc mbuox ninh dorn, Ni, meih die dongh naaic loh. Taux mingh nziaauc naaic gorngv, naaic gaax ninh diex wuov ndau-sou maaih an haaix, ih zanc mienh nzaeng ndau, nzaeng bieqc yie mbuo ndau aqv. Ninh diex mbuox ninh, Qiex maengx biauv-menc wuov, maaih norm mbaengx wuov, maaih norm kotv. Ninh zorqv dapv ndau-sou naaic dapv bieqc naaic mingh. Ninh zorqv wuov nyei wuov cement wuotc jienv, heuc ninh dorn mangc, mangc aqv, buatc longc cement wuotc jienv, bun wuotc naaic lorz naaic dorh zuqc mingh zuqc, zuqc tong daaih liuz naaic zorqv naaic ndau-sou yiem naaic gu'nyuoz. Ninh dorn ei jienv ninh diex waac aqv, nzuonx mingh aqv, dorh zuqc mingh lorz, mingh lorz lorz buatc nzuonx daaih zorqv zuqc mingh ndingh deix bun cuotv nzengc wuov, zorqv cuotv ndau-sou daaih mingh, cingx daaih mingh gorngv. Dorng hungh jaa gorngv ndau-sou maaih hnangv haaix nor, o, gorngv daaih yangh loz gapv-jaaix, wuov deix nzaeng mv duqv, nzaeng mv duqv ninh nyei aqv. Liuz naaic, taux naaic liuz ninh haaix dauh gorngv, O, hiuv duqv naaic ninh, wuov dauh yaac ninh nyei dieh maac, wuov ndiev yaac ninh nyei auv, ninh bieqc jueiv ninh auv yaac mv gaengh daic. Deix i buonc mienh heuc ninh zuqc goux. Daaih benx maaih nyei mienh njiec ndiev caux ninh auv ninh dorn mbuo yiem haiz maiv nangc guenx. Bueix muonz liuz aengx faaux jiex ninh diex ninh maac wuov. Bueix muonz i muonz aengx njiec ndiev ninh dorn ninh auv mbuo. Mangc aeqv, mbuo nyei dorn-jueiv gox haic aqv, 50 aqv. Mbuo se bieqc jueiv. Auv wenv daaih gox haic aqv, dorn yaac gox aqv, yaac mv haih yiem. Jiex mingh jiex daaih, daaih hnangv naaic yiem. Aengx kang wuov Janx-Kaeqv gouv se nzengc mbuo naaiv oc, mienh muoz aac. Oix muangx se muangx, oix muangx se daaih haih hungh zoux. Se daaih benx muangx se domh nzoih muangx, mv benx muangx se guangc nqoi oc. Gox daaih maiv haaix nyungc zoux, yiem biauv ndau piun cing-mborqc hnangv, guaiv nzauz pli pa'laaix daaih gorngv, gorngv nduov mienh muoz jatv. Hnangv ninh mbuo gorngv wuov, duqv su bun lih guv, ziv borqc bun lih siauv ziv muv la'guaih. Haiz mbuo haiz mienh gorngv mbuo hnangv haaix mbuo guaih zuotc mienh nyei gorngv lorqc, zien maiv zien hiuv. Gorngv mienh gorngv zien nor, mbuo yaac gan jienv mienh zien. Mienh gorngv mv zien nor, mbuo daaih caux jienv mienh dorngc nzengc nyei oc. Naaiv kang naaiv mbuo naaiv oc. Mv kang naaiv, yie gorngv mbuo nyei janx-la'zaa gouv oc, mienh muoz aac. Se domh nzoih caux jienv muangx gaax, benx muangx fai mv benx muangx, zien fai jaav. Janx-la'zaa gouv naaiv, nor i dauh domh nzoih pong-youv doic, nziaauc doic, cuotv deic-bung mingh nziaauc sieqv mingh aeqv, meih yaac maaih nyaanh, yie maaih nyaanh mingh gau, haih zanv wuov dauh leiz naaic, se maaih nyaanh nyei, mv haih zanv wuov dauh nyaanh mv nangc maaih aqv. Mingh maaiz jai daaih, heuc jiex mangc sieqv zouv, bun wuov nyanc maaiz diuv daaih domh nzoih hopv mbiouh mbiouh hopv diuv. Ninh aeqv, maaih buo norm maan hnangv. Tengx ninh la'gaeng gaav i norm maan caux jienv biaa norm maan daaih nyanc orv hopv diuv. Cingv jiex mangc sieqv zouv diuv bun wuov, zouv jai bun wuov nyanc orv hopv diuv. Nyanc gau liuz naaic, nyanc baac liuz ninh mbuo nzuonx aqv. Nzuonx aeqv, taux ndaamv-jauv, ninh yaac ga'sie mun. Hnangv ih zanc, ih zanc lungh ndiev daaih gorngv benx sai dingc lorqc. Ga'sie mun daaih, daaih njunh jienv nzuonx aqv. Nzuonx taux biauv wuov daaih paan tin puoqv deic nyei. daic mi'aqv. Daic mingh ninh gaeng yaac mv haih haaix nor lorz aqv. Dieh maac yaac maiv hiuv mbuo cuotv jauv mingh zoux nyei sic naaic. Liuz naaic, caux jienv ninh mbuo biopv liuz ninh la'gaeng mbuo daaih sung mi'aqv. O, ih hnoi wuov ndaangc aeqv, ziepc dinc hungh wuov guaax jienv bouc nyei loh. Bun ninh aeqv, ndaauh saeng daaih wuov jauv ninh la'gaeng benx ngongh daaih tengx laih lingh, laih lingh 13 hnyangx. Naaic hnyangx wuov, lingh, laih gau lingh hnyouv yaac sie, jaang youc nqaatv, yaac mv duqv hopv wuom, mv duqv nyanc miev, zoux mv duqv gong aqv. Bueix njiec naaic njaangh mingh, lingh mingh ziemx ninh sin. Ninh la'gaeng wuov baeng biaav luonh ninh. Ninh daaih ngoih ngoih nyei, ninh la'gaeng haiz ninh heuc ngoih ngoih hnangv. Ninh tov aqv, tov la'gaeng mv dungx mborqv yie, jaang youc nqaatv hnyouv youc sie, zoux mv duqv gong. Ninh la'gaeng haiz ninh ngoih ngoih hnangv, mv hiuv waac, mv hiuv ninh nyei ngongh waac. Mborqv gaux ken faaux jienv maengx, lingh gorqv maaih norm jauv-mbong, maaih norm ndiangx-gorn, ndoh jienv naaic, miev yaac mv maaih, haaix nyungc maaih, wuom mv maaih, ndoh jienv naaic wuov. Yiem naaic wuov bun yutc pui, ninh la'gaeng biaux cuotv lingh liuh huaav mingh lorz hnaangx nyanc huaav. Ninh se naaic nyutc pui, jaang youc nqaatv hnyouv youc sie, ziouc daic mi'aqv oc. Daic mingh aeqv, taux ndaangc ziepc dinc jaa wuov, mborqv 30 สตางค์ bun ninh, meih daaih gauh jauv mv kang zaeqv naaic. Liuz naaic aengx mingh torqv diuh nzunc saeng aqv. Diuh nzunc saeng aeqv, torqv benx juv, tengx ninh gaeng wuov zunc orv, zunc dungz, zunc jung, zunc njaih, yietc hnyangx duqv nyic faah ziepc nyei orv bun ninh la'gaeng. Zunc gau nzengc, taux naaic hnyangx aeqv, juqv siec hnyangx mv bei lorqc. Liuz aeqv, ninh la'gaeng buonv ndau wuov jung mun, jungh gouv, wuov deix jungh nyeiz. Jungh nyeiz ninh daaih ngaatc daic bun ninh la'gaeng aqv. Jungh gouv wuov hnoi wuov tiux mingh wuov daaih ngaatc jienv jangx-ngunv wuov, jung ziex fengx oc, jungh limh wuov daaih guetv nyei wuov ga'sie wuov jaangh cuotv nzengc, jaangh dangx nzengc wuov daaih zinh naaic daic huaav lomc mi'aqv. Daic mingh liuz, taux ndaangc, wuov ndaangc aengx mborqv naaic 30 สตางค์ bun ninh hnangv. Liuz nzunc hnangv, ninh jauv naaic 30 สตางค์ hnangv. Wuov nzunc aengx torqv wuov nzunc saeng benx jai aqv. Benx jai benx norm jai nduov daaih mingh tengx ninh la'gaeng nduov norqc jai. Yietc hnyangx nyic faah ziepc norqc jai daaih naaiv nduov duqv norqc jai. Nduov gau taux naaic hnyangx aqv, norqc jai yaac gaengh gaeqv nqaaix jienv daaih. Oix caux ninh borngz jaax, ninh ziouc mangc gau nyaah sietv aqv. Ninh oix njiec mingh caux norqc jai mborqv dangh jaax naaic. Ninh maiv tiux njiec, ninh la'gaeng nyei congx mbeux. Ninh biu njiec wuov, la'gaeng nyei congx mbeux wuov liemh ninh liemh norqc jai wuov buonv daic mi'aqv oc. Buonv daic mingh liuz aeqv, taux wuov ndaangc yiemh gin, m'daaih mborqv naaic 30 สตางค์ hnangv. Funx daaih duqv 90 สตางค์ hnangv. Zungv gaux yietc norm maan, taux qiemx wuov nyei norm lengh nyanc maan. Ih hnoi torqv saeng benx mienh daaih liuz aeqv, ninh hlo deix aqv. Ninh ziouc dorh jienv deix nyanc maan, tengx ninh diex lorz nyanc maan daaih, dorh jienv mingh bun ninh la'gaeng. Heuc ninh la'gaeng, ninh la'gaeng wuov gox luoqc cietv ziepc mienh aqv. Heuc la'gaeng wuov dauh gaax mv hiuv, meih benx haaix dauh? Ziouc gorngv ninh nyei mbuox zinh ndaangc haaix, yietv haaix, nyeic haaix. Gorngv daaih, O, yie benx ngongh yaac hnangv haaix, benx juv hnangv haaix, benx jai hnangv haaix. Gorngv cuotv ninh la'gaeng, ninh la'gaeng siangx nyiemv nyei. Mbuox ninh la'gaeng, Maiv benx zaeqv, maiv benx haaix nyungc. Meih tengx yie ndongc naaic, yie mv bun meih benx zaeqv. Aengx saauv duqv biaa norm maan bun jienv la'gaeng. Mv deix zuov bun meih. Ndaangc wuov deix yaac mv maaih zaeqv, mv maaih haaix nyungc oc. Mv deix naaiv zuov bun meih aqv. Mv bun benx zaeqv benx nyunc, mv benx haaix nyungc. Naaic bun la'gaeng mv kang nyei nzengc. Mbuox naaiv oc, naaiv wuov, ninh gox mienh gorngv deix wuov, nangh nangv nyei gouv zorpc jienv. Jiex daaih lorz naaic, yie aengx gorngv taux nyei wuov jaax ba'touv nyanc naang nyanc haaix nyungc hlaax nyei gouv. Jaax ba'touv aeqv, yiem ndau Hong Saa, Hong Saa deic lorqc, Pu Ndin Ndaeng jiex mingh wuov maengx wuov ndau wuov, Din Dopv Pang Torngv, ndoqc nyuonh jienv maengx wuov maengx bung nyei wuov naamh dapv nyuonh. Naaic norm zorng naaic, ninh mbuo zoux laangz naaic, daaih yie mangc daaih naaic daaih ziepc buonc mienh fai mv nangc taux mv bei lorqc. Yie buatc jiex nyei norm dorngx naaic, mingh wuov maengx hoic dapv nyuonh fai wuov din dopv buang torngv nyuonh mv bei, butv ziex dauh jung, jung-baeqc. Huaav nyei buatc mv nangc hlo, jung-caan hnangv. Nyei jienv nzuonx taux biauv aqv, bungx njiec ninh mbuo wuov nyei wuov slokv, ninh mbuo se paaix orv zoux haaix nyungc daaih yiem norm slokv nyei naaic. Bungx njiec daaih buatc benx dauh domh jung, domh jung gouv, jorng se nyaanh nyaanh, hlieqv daaih bun nqoi ziangh laangz mienh nyanc. Maaih i dorn-maac yiem ndiev maengx laangz dueiv. Ninh dorn yaac mv gaengh hlo, mangc gorngv daaih se daaih biaa juqv hnyangx nyei mienh hnangv, mv gaengh haih buonv orv, mv haih zoux haaix nyungc. Mingh ndoqv se guaih ndau wuov nzaaux guei lo haaix hnangv. Wuov deix naaiv bun nqoi nzengc, maaih buonc aeqv, bun norm jungh jiex ndui. Liuz naaiv muonz aeqv, deix nyei wuov mienv ziouc daaih oc, jiu hungh daaih aqv. Daaih taux haaix norm biauv naaic gaax mbuo ih muonz nyanc hnyouv. Yie mbuo nyanc jungh-sen. Mouz norm biauv naaic jienv mingh. Naaic gau naaic taux m'buonc wuov i dorn-maac naaic, ih muonz mbuo nyanc hnyouv. Maiv hnyouv nyanc lorqc. Yie mbuo zorqv ndau jiex, jiex junh wuov lomh zuqc ndoqc nyeiz wuov wuonh daaih, gaatv nza'nqaan caux jienv fanh ziu zong daaih nyanc guoqv hnaangx hnangv, maiv hnyouv. Hnyouv naaiv wuov ziangh laangz mienh gorngv nyanc jungh-sen bungx hnaangx nyungc mbuo yaac mv duqv nyanc. Ninh mv bun. Bun nyei lorqc ni, ninh bun jungh jiex ndui kuaix jienv jaa ni, yie mbuo mbuoqc mv duqv nyanc. Bun duqv ndongc naaic waaic ni, yie mbuo mbuoqc mv duqv nyanc. Deix i da'lov gorngv, O, nongx aqv loh. Mbuo mv nyanc nongx haac. Naaiv mouz hnoi mouz zanc oc, duih mbiungc hlo nyei, duih gau mbiungc dingh lorqc naaiv haiz norqc gorngv heuc, Orqv laeqv, orqv laeqv naaic mbuo gaanv biaux cuotv oc. Deix i da'lov mbuox liuz ninh mbuo mingh aqv. Mingh liuz taux naaic hnoi wuov, duih mbiungc oc, njunh njunh duih mbiungc. Aengx maaih dauh dingh norm laangz nyei wuov, hoh saeng daaih naaic nziaauc sieqv, taux jienv maengx laangh mbenc. O, mbuatc gaeqv wuov deix ndiangx naaic wuov gengh se cin-siouv haengh nyungc horngh caa, ndui jienv jienv maengx laangh mbenc aqv. Mangc daaih zoux i buo norm biauv zungv longc mv nzengc deix ndiangx. Naaic gaax, mbuo naaiv laangz haaix dauh zoux siang-biauv, mbuatc gaeqv ndiangx ndui jienv jienv maengx, gengh se biux nqoi ndopv, gengh se nzueic gau, bieqc bungx biux wuov. Maiv haaix dauh zoux biauv lorqc. Maiv haaix dauh zoux biauv, mv gaeqv ndiangx mv zoux nyungc. Ninh daaih i naaic nziaauc sieqv i naaic, bueix naaic daaih mbiungc njunh njunh nyei, ngongh ngongh nyei. Liuz caux daaih sieqv wuov naaic mv gaengh bueix, zueiz ndau wuov ninh mbuo ga'nyiec i naaic nziaauc, yie mbuo buov mbiaatc. Duih mbiungc dingh aqv, hlorngx aqv. Ninh ziouc buov ih mbiaatc zengc ih mbiaatc naaic ziouc bungx njiec ga'ndiev haiz ceix dangh. Naaic daaih wuom niaa, ziouc bou youc dang njiec mangc, yo, wuom yiem taux ndaamv-tei njiec niaa. Yiem taux ndaamv-tei naaiv, hemx dauh sieqv biaux aqv, biaux aqv. Naaiv wuom yiem laangz aqv. Njiec taux tei gorn wuov, yiem taux wuov camv-zuih gorn oc. Hluo dauh sieqv nyiex jienv wuov mingh. Mingh deix dangh aeqv, norm norqc aengx heuc aqv. Ndau yaac kungx biopv hnangv. Norm norqc heuc, Tim laeqv, tim laeqv. Haiz ninh guangc aqv. Mingh yaac mingh mv duqv, lamz caaiv kungx ndau kungx naaic biopv jienv mingh. Za'gengh ninh mingh gau kouv aqv, hnangv mingh mv duqv. Bungx guangc dauh sieqv njiec naaic jangx zuqc mbuo gorngv waac mienh hnamv haic niaa, mbienv buoz nyauc dauh nyei paac huo. Gorngv m'nqorngv wuov zorqv kuaaic paac huo nanv jienv mingh. Norm norqc daaih naaiv heuc, Tim laeqv, tim laeqv. Caaiv ndau naaic kungx naaic biopv jienv mingh. Lamz zaux mingh maiv duqv, maiv duqv, baeqv guangc kuaaic paac huo liuz aeqv, caaiv ndau ziouc ngaengc aqv, biaux cuotv mingh. Liuz naaic, ninh gorngv zinh ndaangc douc, zinh ndaangc hingv naaic, kuv jang 10 baav 20 hnyangx douc naaic, lungh mienh jiex jauv naaic muangx jienv dapc doix pih paenx ngaen, jai dungz mbih mbungx mbiouh, aqv pih pungx paamh. Hoqc nqaang naaiv mv maaih lorqc, mv haiz nor leiz aqv. Norm dorngx naaic yie buatc jiex nyei, yie zungv mingh jiex, yie zungv mingh Hong Saa yie ga'naaic jiex. O, wuov qiex waengx naaic, wuov ndiev waengx njang-ndiev naaic benx yietc kang zorng nor lorqc. An jienv naaic yie mbuo jiex njang-ndiev. Mangc naaic yietc norm njang naaic, taux se maaih biauv-caa nyei oc, biauv-caa maaih yietc ndorqc, mbiaangx guaix wuom-mbenc naaic mv maaih camv lorqc. Maaih duqv 10 baav norm wuov biauv-caa hnangv. Ziouc ba'touv gorngv, nduov mingh zorqv gaengv hlaax naaic gan naaic wuom-hlen mingh zorqv gaengv ndau njang-ndiev naaic maaih norm wuov hlieqv-zaam. Mangc gorngv daaih se daaih lomh cing-hnui nyei dorngx lorqc. Se caaiv mangc gorngv daaih mbaengc cing-mborqc hnangv lorqc. Taux norm zaam naaic, ninh mbuo oix nongc bungx buoz njiec mingh nanv jienv norm zaam nqamv nqamv nqamv, baeng jienv faaux muangx jienv mbiaangx wuom-mbenc aqv. Nopv hniev deix dangh daengx ndortv nyei aqv, duqv njiec ndo haic, m'daaih yiem wuov norm loz-dorngx, maiv maaih haaix dauh zorqv duqv. Naaic wuov ninh mbuo dorngc zuiz daaih nyei ga'naaiv naaic, mv bun haaix dauh duqv nongc, daaih wuov mienv nongc. Wuov ndiev Namh Korng naaic, Namh Korng wuom nzang, ndaaih wuom nzang lorh, naaic m'jiex norm njang naaic youc nzang. Gorngv ndaaih wuom siqv njoqc, m'jiex norm njang naaic wuom yaac siqv njoqc. Yie gorngv da'hnangv kang naaiv naaic mv zeiz gorngv-baeqc oc. Yie ganh yie domh m'zing buatc nyei loh, biauv-caa nyungc horngh yie buatc nzengc aqv. Mienh muoz oix sienx yaac sienx, mv sienx se daaih haih fungc zoux orqc. Gorngv nzengc mbuo naaiv Janx-Laauv deic-bung naaiv oc. Naaic buov nyei jung-hungh nyei jauv naaic camv hoc. Mv zeiz hnangv wuov dih norm guoqv-jaa mv maaih jung-hungh, mv maaih haaix nyungc. Janx-Laauv deic-bung naaiv jung-hungh camv. Gengh se mienh guaih mingh buonv jung-hungh, buonv naang naaic mv guaih zoux duqv. Gengh se naang yaac, naang naaic mv zeiz gorngv wuov naang nongx, nzengc maaih doz nyei naang. Gengh se maaih laangz baav ba'touv naaic, mingh buonv dorngc jung-hungh, ziangh laangz ndau mbaang biopv nzengc, wuov jiex Namh Taa ndoqv naaic, mv gaengh lauh lorqc. Paanx daaih nduov naaiv 18 hnyangx gu'nyuoz hnangv, nor ziouc mingh buonv naang daaih nyanc. Naaic laangz ba'touv naaic, nduov yiem Saanamh ndau mbaang wuov daaih, deix sietc buonc ba'touv wuov daaih daic nzengc, deix hlauv-dorngv niouv dopc wuov ndiev ndoqv, wuov ndiev ndaaih. Se gaax wuom naaic nongh gau nyei, mbiauz naaic siangx daic nyei, daic daaih luov cing-jaang cing-hnui lomh mbu'zangv. Yiem ndau hueic maengv hueic yutv m'buoqv janx daaih mienh nyei mienh, caux se mingh nzauz m'deix mbiauz daaih nyanc nyei youc maaih. Wuov Janx-Laauv deic-bung naaic mv hec oc, m'buoqv naang, naang naaic mv zeiz gorngv wuov henh naang naaic nzengc maaih doz nyei ga'naaiv. Naaic deix yie gorngv deix naaic liuz yie aengx gorngv taux yie ganh oc, mienh muoz aac. Oix muangx se domh nzoih muangx orqc. Yie mbuo biaux njiec yiem hueic zunv biaux njiec kouv dorngh daaih liuz naaic, bienh ga'naaiv mangc gaengh nangc nzengc. Nyeic hlaax, zih hlaax, leih mv duqv daaih wuov nyei gaengh zaangv hnyangx fai fiem caauv hnyangx lorqc. Oc, dongh wuov yie mbuo bienh njiec naaic, daaih dongh deix hnyangx lorqc, bienh ga'naaiv njiec naaic. Liuz naaic, yie ziouc mingh jiex dauh daa nziaauc, nyungc daa naaic yie jiex Sam Hin, faaux mingh nziaauc 29 hnoi yie faaux, faaux mingh wuov jiex nziaauc nyei ong-daa, nyei ong-daa naaiv heuc Fuqv-Daqv wuov, Fuqv-Daqv dorngh wuov. Faaux mingh caux ninh nziaauc jiex yie mbuo i gox taux jienv gu'nguaaz mingh. Mingh taux saeng-yietv wuov hnoi mbuo mv mingh haaix ndau lorqc. Saeng-yietv gingx ndorqc mbuo mv mingh. Gingx nauz wuov hnoi, ong-daa mbuox yie, wuov yaac mbuo mingh mbatc mbiauz orqc. Yie gorngv maaih dorngx mbatc nyei, mv gorngv hoc mbatc mv duqv sai, gorngv duqv nyei lorqc. Wuov ndiev waengc wuov, wuov gaav waac ndoqv wuov, maaih nyei, mbatc duqv mbiauz duqv gong nyei, mba'hnoi ninh zungv mbatc nzunc aqv. Duqv nyei, hnangv mbatc se mingh mbatc maah. Deix mbuo mbatc duqv mbiauz se nongc mbiauz, aengx goix jienv m'zih dorngc nzuonx daaih laang o nyei orv, orv mbungv. Nyei ong-daa naaic se saa lomc henv, buonv hieh dungz, buonv jung lo haaix naaic, mbungv haaix naaic kangx nzoih ndau laam m'zih dorngc kuv nyei. Caux jienv ninh mingh aqv. Mingh mbatc jienv mingh ninh aeqv, nanv diuh wuov mbatc mingh ndaangc, ih nqa'haav aeqv, mbienv la'bieiv nzauz ngingh nquaix, nzauz guei, nzauz jienv mingh. Ninh gorngv, Wuov yaac qiemx maengx norm domh naaic, maaih diuh naang nyei naaic, mba'hnoi wuov zih hlaax wuov nyungc hnoi benx lorqc. Ninh gorngv, zanc la'kuqv, maaih diuh naang daamx jienv naaic wuom-domh gu'nyuoz. Yie nzuonx mingh sien nyei lorqc. Sien liuz ninh, ih hnoi mbuo taux naaic mangc gaax, buatc mv buatc. Taux naaic oc, buatc diuh naang daaih yie naaic oc, daamx jienv naaic. Ninh gorngv, Wuov, ninh daaih mingh haaix niaa? Wuov hnoi yie buatc ninh daaih hnangv naaic yiem. Ih zanc ninh daaih hnangv naaic yiem. Naaic yie sien liuz ninh naaic mv benx hnyouv ga'naaiv lorqc. Mv maaih hnyouv ga'naaiv doh buonc lorqc. Buonv orqc. Ninh gorngv, Aa, zueih die, buonv se buonv, mv buonv mbuo se youh binc lorqc. Ninh yie naaic hnangv. Ninh gorngv, Buonv aqv. Yie gorngv, Zueih die, hnamv buonv se buonv, mv buonv mbuo daaih youh binc ninh. Ninh gorngv, Buonv. Buonv ndau si ga'sie janx-lomc congx naaic, saauc congx ninh nqorngv liuz aeqv, i ong-taaix laangh maiv zorqv ninh tor cuotv ndau ndoqv hlen daaih paaix nongc naang daamv naaic. Paaix gau daaih naang daamv yaac mv duqv, nzuqc cingx huv nzengc. Liuz nzuonx daaih, zorqv goix duqv deix ziuh dorngc nzuonx daaih wuov, laam orv mbungv, zouv guei duqv deix mbiauz daaih nyanc hnangv naaic. Nzuonx daaih liuz, nqa'haav yie faaux mingh, wuov jiex heuc suonv mienh ndaam nyei wuov, maaih dieh lo haaix, dangx lo haaix, dieh lo haaix bienh nzengc njiec aqv. Aengx ndaam dangx, i zungh dangx mbuo zorqv daaih gapv jienv wuov ndaam jienv njiec. Njiec taux ndiev horqc mborqv ndoqv mv bung, mbienv njiec horqc mborqv in deic dorngx. Duqv nor lorqc nzin daaih nzopc jienv nyei mba'dauh. Ih hnaa buoz oix zorqv yaac zorqv maiv taux. Zorqv yaac zorqv maiv taux, ninh ziouc naaic ndaix mi'aqv. Nzuonx daaih liuz nqa'haav, duqv hmuangx doic haaix dauh fai mv nongx, dongh nor hoc nyei gux feix se yiem, ninh se haih bieqc yiem dimv baengc nyei. Ninh bieqc yiem dimv baengc mbuo ninh. Gux feix teix dimv mangc gaax, wuov hnoi wuov norqc nzopc nyei mba'dauh wuov, mienv box haaix nyungc fai. O, ninh ziouc mingh dimv ninh. Naaic yie maiv maaih gong-daqv mingh daix mienh, daix ninh mbuo nyei fu'jueiv. Mv zuqc ninh mbuo longc maengc div maengc, nor zorqv yie mingh div diuh naang aqv. Yie naaic, yie tov, yie mv zeiz yie buonv niaa, naaic nyei ong-daa buonv hnangv, mv zeiz yie buonv. Meih mv nqoi nzuih ninh yaac maiv buonv, meih nqoi nzuih ninh cingx buonv. Daaih longc meih hnangv. Yie gorngv, Aa, yangh hiuv duqv aqv naaic, yie tov zuiz. Nongc zinh nyaanh mbu'ziex gorngv daaih yie laengz bun, yiem zinh mbu'ziex, yaangh zinh mbu'ziex, hlorm bun, aengx buov zeiv bun liuz, hec sueih yie ganh gorngv. Oix bun mbu'ziex sueih yie ganh gorngv naaic. Yie gorngv hnangv naaic, yie yiem zinh lorh naaic yie bun 3600 gorngx, yaangh zinh nyei bun 80 lungz. Naaic gaax wuov, hungh diex oix fai mv oix, mv oix se maaih tim deix. Liuz, wuonc nzung nzuonx daaih mbuox, bun duqv hnangv naaic ninh se mv baac longx hnyouv nyei nor. Daaih 4 hlaax fai 5 hlaax, bouv liuz, nqa'haav 6 hlaax, saeng-luoqc. Dongh naaic yie mv gaengh nyei wuov, baac mbuox yie mv gaengh zorqv cuotv njiec wuov ndiev kuv dorngh, taux se yie jiex mv duqv, dorh dauh dungz dorn, dorh jienv zeiv lo haaix, dorh deix nyei gux wuov nyei wuov jauv-waanh baav jauv-waanh ndoqc. Daaih mv gaux lorqc, faaux jiex mingh aengx tengx wuov gux faix, se nziex mbuo aengx lorz daaih, zorqv dangv daaih nziang liuz, maaih naaic 80 lungz, betv caux se 80 lengh lungz lorqc. Faaux ziex dorngh mi'aqv, sipv heuc ziex dorngh mienv ziex ong mbuo, ziex hungh buoqc mbuo tengx jauv, jauv zaeqv, tengx mingh wuov nyei jauv sic aqv, benx wuov sic nyei zaeqv aqv. Sipv liuz, daaih liuz nyei aqv. O, nqa'haav mv lauh daaih bieqc 7 hlaax mv bei, yiem jiex naaic Sam Hin naaic, maaih zanc dorngh gongc, caux yie ong-daa mbuo yie naaic, dauh mienv ziouc mingh Box weic daaih dorngh fongc aqv. Ninh fu'jueiv dingh laai mingh lorz mv buatc. Ih hnoi naaiv 6 hlaax saeng-6 wuov, cingx daaih hiuv bienx ninh mbuo dorh mienh maengc ngaanh daaih jaauv. Maaih wuov ninh laangh nyei ninh duqv nyei aqv. Maaih ninh ong-daa nyei ninh mv gaengh duqv. Daaih dorngh fongc naaiv, bieqc wuov nyei wuov mbeix mbeix mv baac haih naaic nyei nyungc, meih nyei mbuox heuc hnyungv naaic. Dauh bienv nzengc mbuox ninh, Yie heuc Ziangh Yienh Fong, Jungh Ong naaic. Ninh wuic giuh wuic yaangh daaih ninh nzang daaih, dingc hnoi ninh mbuox dauh ong-daa, Ov, mbuo buonv naang hnangv haaix oc. Meih laangh aeqv, buih mienh maengc aqv, zengc meih nyei ninh mv gaengh duqv. Wuov norm hoc yaac mv jangx zuqc gorngv naaiv mbuo domh nzoih mingh caux daaih nyei sic. Mbuo i ong-daa laangh aeqv, juangc jienv deix zinh nyaanh mangc gaax mbu'ziex, juangc jienv jaauv. Yaac maiv jangx gorngv, daaih gorngv yie ganh nyei hnangv, nqa'haav naaiv hnamv, haaix deix jangx maiv nangc zeiz leiz niaa. Mbuo jaauv mbuo nyei hnangv, aengx hoic mbuo ong-daa mbuo aengx jaauv yietc kang. Mv duqv dauh ong-daa aengx bun duqv ninh cuotv mbu'ziex zinh nyaanh, mbu'ziex cin gorngx, aengx nyaanh hniev mbu'ziex longx, mingh buih ninh mienh maengc. Hoc nqaang se hnamv zuqc naaiv, wuov norm hoc mbuo domh nzoih juangc jauv mienh caux daaih nyei sic. Mbuo se naaic domh nzoih yietc zungv naaiv gapv zunv daaih wuov, mbuo gorngv mv deix naaiv, yie mbuo i ong-daa laangh nyei zinh nyaanh oc. Daaih weic naaiv domh nzoih juangc jauv mienh aqv, mbenc daaih zoux sung nzengc aqv. Hoz hnoi mv bun maaih zaeqv, mv bun maaih nyunc aqv. Hoz hnoi mienh maengc buih sung nzengc naaic, yaac maiv jangx gorngv. Nqa'haav hoic dauh ong-daa aengx sipv yietc nzunc gengh hnamv mv jiex mingh. Mv diuh gouv naaiv, yie ganh nyei nza'hmien oc, nza'hmien buonc gorngv, naaic deic-bung naang naaic mbuo mv guaih buonv duqv Janx-Lauv deic-bung naaic. Maaih deix ninh mbuo mingh buatc naang, aengx mbuox jomc touv, ninh mbuo huing gormx mingh zorqv mba'lipv, zorqv wuov nqaan naaic, huing gormx mingh ipv jienv qiex nyatv jienv. Liuz, hoc nqaang ninh jomc touv taux laangh heuc jomc touv oix nyanc naang mingh zorqv. O, mbuox jienv touv ndau mbuo Janx-Mbaac Bornv mbuo, Janx-Mbaac Kuan, mbuo gorngv ผู้กอง Kuan wuov. Caux jienv mingh taux mangc, o, tov, maaih liuz 13 norm mbu'zorng kotv. Deix jomc touv, o, nyanc maiv duqv. Naaiv juv hungh oc. Mbuo nyanc nyei mbuo daic nzengc aqv. Ninh mbuo da'nqaang nzuonx seix gaax borngz mbuo borngz nziaaux, ndiangx-dueiv wuotv nauv nzengc. Liemh duqv mbuo feix qiex deix Janx touv naaic gorngv, ih hnoi mbuo nyanc liuz ninh mbuo mv taux biauv loh, mbuo daix liuz ninh mbuo, ndiangx mborqv mbuo daic nzengc loh, mbuo mv deix mienh maiv maaih dauh cuotv singx maengc. Naaiv gorngv taux wuov, mv diuh gouv naaiv gorngv deix nyei gouv, aengx zorpc jienv wuov jaax-buoz-touv la'zaa nyei jauv bun mienh muoz muangx oc. Naaiv Janx-Lauv deic-bung naaiv mv guaih jiuv duqv m'buoqv pli plaaix oc. Mienh muoz se daaih oix muangx se domh nzoih muangx, oix muangx se daaih guangc nqoi oc. Gorngv deix lorpc lorpc zorpc zorpc nyei pli plaaix nyei gouv oc, bun mienh muoz muangx. Maiv haaix nyungc zoux yiem biauv piun cing-mborqc hnangv, lamh zoux hnyouv aqv. Guaih gorngv deix wuov gouv haaix nziaauc gorqv-loqc zorpc bun mienh muoz muangx. Gorngv naaic wuov mbuangz ndorm ong-buoc buoc heuc mbuangz jiez sin naaic, mv taux coux ndaangc heuc, yiem huaav ninh coux heuc, gorqv deix li lo litv, daaih njaanx hiuv meih hiuv, dangh zaanv kuatv ngauv gong gaux ziangh i bung tien buang nyienh siou nzaa naaic. Ninh mbuo heuc mbuangz jiez sin naaic, ninh mbuo mv mingh taux coux dueiv heuc. Yiem huaav ninh mbuo coux ninh gorngv hnangv naaic, mbuangz haic aqv, mbuangz jiez sin aqv, ninh mbuo gorngv hnangv naaic.